Enw fi yw Sioned a fi'n gweithio i'r Bartneriaeth Awyr Agored fel swyddog datblygu ers tua 5 mlynedd nawr. Pwrpas yr elusen yw i annog pobl i cymryd rhan mewn mwy o gweithgareddau awyr agored a hefyd ni'n rhoi rhaglenni specific sy'n targedu pobl gwahanol i cymryd rhan mewn gweithgareddau awyr agored. So ni'n defnyddio'r Gymraeg pob dydd yn y gwaith. Mae llawer o staff ni'n siarad Cymraeg, mae llawer o staff swyddfa ni'n siarad Cymraeg. Ni'n sicrhau bod ni'n gallu cyfarthrebu gyda pobl trwy'r Gymraeg os mae fe ar e-bost neu dros y ffôn neu mewn person. Yn amlwg, mae 'da ni staff hefyd yng Nghymru sy'n siarad Saesneg, staff sy'n dysgu, ond ni'n cefnogi ein gilydd. Mae'r Gymraeg yn bwysig iawn i'r Bartneriaeth Awyr Agored. Fi'n gweithio lawr fan hyn yn y de, ond mae'r Bartneriaeth yn cyfro pob ardal yng Nghymru. Ni'n hysbysebu popeth yn ddwyieithog ar cyfryngau cymdeithasol a ar posters. Enghraifft, bydden ni'n rhoi dydd Mercher, Wednesday gyda gilydd ar y poster fel bod nhw'n gallu gweld y cyfieithu heb gorfod dewis y Cymraeg neu dewis y Saesneg. Yn fewnol, ni'n cefnogol iawn o hyn a ni'n defnyddio lot o staff sy'n rhugl i mentora'r staff sy'n dysgu a mae'r staff sy'n dysgu yn gallu mynychu'r gwersi Cymraeg yn ystod oriau gwaith. Ni hefyd, pryd ni'n gallu yn defnyddio hyfforddwyr sy'n siarad Cymraeg. Hyd yn oed os mae'r grŵp yn siarad Saesneg, mae dal bach o Cymraeg yn cael ei siarad ar y sesiwn. Hyd yn oed os mae bore da neu blwyddyn newydd dda i just cael nhw i ymarfer o fewn lle diogel le o'n nhw'n gallu ymarfer geiriau gwahanol.